Bia kä mal kä Nuer Online TV, banɛ ruac dɔ̱diɛn banɛ jɛ lɛn liŋ. Ɛ ruac banɛ liŋ, ɛ ruac danɛ tuɔɔk rɛy wi̱c kä Gambela, kɛ kui̱ ko̱r danɛ tuɔɔk rɛy wi̱c kä Makot. Ŋäc kɔn diaal ɛ Nuɔri ni kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn tämɛ, wä kɛn kä duɔ̱ɔ̱m cia jɛn. Kä rik ni kɔn tuɔɔk Gambela, a kam bär kɛnɛ Nuɔri. Kä jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ, ci bär, ci kɛn Nuɔri ci kɛn kɛ mak. Kä mɛ kɛ ca makä, jäl kɛ kɛɛl kɛ kumɛ mɛ la. Nɛy diaal kɔn in kɛ ruac mi liŋ kɛ ŋäc jɛn kɛn dee ni ci kɛ wä rɛy wuc. Pan ko̱r mɔ, gua̱th in dan ca naath. Jɛn dan in dee lar yɛ. Ca kɛ mak thin bia ti kɛ mal go̱r ni wä ji̱n bi nyuan nath in kɔ̱kiɛn. Wi̱ni kɛ thɔr biɛli. Ba jɛ kulɛ ŋa̱c. Ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱r ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Kɔr gua̱th in dan ci kɛ ci naath yɛ jɔk ɛmɛ. Kä ci kɛ wä ni rɛy wuc tämɛ kɛ Gambela dee kɛn cu ŋa̱c. Mi cikɛ cop rɛy wec, cu lɛt ciɛ ci gɔaa ciɛ dee kɛ lo̱c jɔk. Ɛn tämɛ kɛ run waŋ ca na ca nyɔk ma̱ŋni nyɔk. Kä ŋuɔ̱t ɛ ca yuɔr piny, kɛ mɛn ca lat. Ca lat ni ɣöö ram mi wa tetdɛ jɛŋ mac, ba jɛ näk. Ɛn ɛmɔ, ɛn i̱ kɔn tekɛ Makot, la ma̱a̱kɛ ni kɛ, cikɛ naath ɛmɛk. Ŋäc ci gaat Nuɛr diaal bä tin kɔn te rɛy wi̱c kä Gambela. Gaat Nuɛr kɔn tin la kua̱r, kiɛ tin kap kumɛ. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä, päl kɛ rɔ̱diɛn piny, cikɛ ruac. Nɛmɛ jɛ riɛkdan lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ ni ɣöö kɛ jɛn gua̱r run waŋ ɛmɛ, ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk. Ni jɛn dan di yɛn kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ.